Хакас Республиканың иң саблығ чайаачы ӧмелерінің пірсіне, «Кӱн сузы» теелбек ӧмезіне, пӱӱл 10 чыл толча. Пу тустың аразына ол позының узын регионнар паза тиксі хазна синіндегі марығларда кӧзідіп, нинҷе-нинҷе хати чиңісчі полған. Амды аның араласчылары оолағас-хызыҷахтарға паза оларның іҷе-пабаларына азых урок иртірчелер. Мында мероприятие андағ полар, піс телевизорда піліп алғабыс. Кӧңніме сразу, ниме, кірген, сағынчам паламны апар килерге, пусть кӧр ползын, то, что саблығ ансамбль «Кӱн сузы» прай, ниме, чирде пол килген. Пӱӱл Республика филармониязының хойнында олғаннар филармониязы азылған. Анда кічіг чайаачылар ырлирға, сценада ойнирға паза теелбек саларға ӱгренерлер. Пӱӱнгі чыылығ кӧзідіг олғаннарны теелбек студиязына таллир пӧгінең иртірілче. Мин сағынчам, «Кӱн сузы» даже чииттер постарын иптіг тутчалар. Мин хынчам, что минің хыстарым андох иптіг чӧргеннер. Прай чирлер кӧр пар килгеннер. Олған филармониязының хоос устағҷызы Марина Штарк іҷе-пабаларны тоғыс оңдайларынаң таныстырған. Ниме танығлығ, пӱӱн килген оолағас-хызыҷахтар прайзы теелбек студиязына алысчалар. Ӧӧн таллағ кӱскӱде иртер. Балетмейстер Наталья Апуневичтің чооғынаң, ол тусха полған на паланың теелбек сал полар-полбазы ілезіне сығыс парар. Олғаннарны артист поларға 4 частаң сығара алчалар. Иң улуғлары 10 частығлар. Палаларның полар андағ хандыра ниме, что олар тоғынар пір сценада профессионалларның хада. Полза че даа хайдағ, я, «Кӱн сузы» не обязательно мында. Филармонияда кӧп профессионаллар, театрда кӧп профессионаллар пар. И вот оларның хада ол пу кічіҷек палалар тоғынарлар. Полған на теелбекте чонның чылларнаң салылған кибірлерін кӧр табарға чарир. Андох аның тирең сағызы, чуртасха кӧрізі паза чир-чайаанның тілізі. Прай ол ниме теелбек саларға чӧрчеткен олғаннарны ӱгредерлер. 10 чылның аразына «Кӱн сузында» позының кибірлері салыл парған. Ізенчем, мына ол мындағ хоза хакас культуразы пасча, паза оларның ӧӧн кирексінізі хакас тілін, ол ибде, чтобы піс чоохтасхабыс, и пала ідӧк ол хакас тілінең чоохтасханы піске улуғ кирек. Олған филармониязы пастағы ойынын чон алнына Чиңіс кӱнінде сығарарға пӧгін тутча. Анда хайди даа теелбек салчатхан оолағас-хызыҷахтар поларлар.